الحمد لله. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اسمعوا قوله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Saya mengajak kembali senantiasa menjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada siang hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kesehatan, kekuatan, iman, bahkan hidayah sekalipun, sehingga kita bersama-sama hadir di tempat ini dalam rangka untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala aktivitas yang telah dan akan kita laksanakan senantiasa bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan taslim senantiasa semoga tercurah kepada junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang patut kita contoh, kita toladani dari berbagai aspek hidup dan kehidupan beliau. Sehingga sampai pada hari ini, bahkan sampai pada detik ini sekalipun, kita masih eksis menganut satu agama yang paling mulia, menganut agama yang paling terhormat, satu-satunya agama yang diakui kebenarannya di dalam Al-Quran, yaitu agama Islam. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Ri lalenna atuo-tuongetta ri lebo'na iyewe tanaewe, sininna rupa tauwe engka nengka nasaro, engka to na engka narogi. Pada-padanna, pada engkangnge engka nengka nasaro, engka to na engka narogi. Paggalungnge engka nengka nasaro, engka to na engka narogi. Passikolae engka nengka nasaro narekko lulusu'i ri lalenna ujianna. Nenniya rogiwi narekko de' nalulusu ri lalenna ujianna. Yakkeppaha ikka iya maneng hadere ri lalenna iye onrongnge. Engka to na engka to saro, engka to na engka to rogi. Oleh karena itu, istilah untung dan rugi menurut kriteria manusia dan kriteria Al-Quran sungguh berbeda. Pertanyaannya kemudian adalah, siapa sesungguhnya orang-orang yang beruntung itu dan siapa pula orang-orang yang rugi itu menurut kriteria Al-Quran? Narekko riukka-ukkai akorangnge, makkotopa riukka-ukkai haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya engke bicara ri tujunna to engke saro nennia to engke rugi maega ladde ri lalenna akorangnge. Iyakiya de'na rulle tetta-tettai, de'na ulle rampe-rampe tasseddi-tasseddi. Tetapi antara lain, iyaro tanra-tanrana to engkae saro narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbie, di antaranya adalah to engkae papole sempajangnge sibawa madeceng. To engkae passui sekke'na waramparanna narekko genne'i sipassekkereng. To engkae jagai kehormatanna. Bahkan to engkae mewai hawa nafsu engkae nabolei ri lalenna watakkalena, maka ini semua termasuk tanda-tanda orang yang beruntung menurut kriteria Al-Quran. Mudah-mudahan kita semua tanpa terkecuali, kita termasuk orang-orang yang beruntung yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Kemudian pertanyaan kedua adalah, siapa orang yang rugi itu menurut kriteria Al-Quran? Pada to ayat engkae ubacangaki denre, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bi an yusala wa yufsiduna fil ard, ulaika humul khasirun." Ri lalenna iyewe aya'e engka tellu tanra-tanranna tau rogie engkae narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna iyewe aya'e. Nomoro seddi, alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih. Ialah orang-orang yang mengingkari janjinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah janji itu diikat dengan teguh. Idi engkae maneng ri lalenna iye onrongnge pura manekki sipajjanci Puang Allah Ta'ala. Degaga to messu mita tajang ri lebo'na iyewe wanua lino sangadinna pura maneng sipajjanci ri olona Puang Allah Ta'ala. Kapan ketika kita berada di dalam satu alam, di satu tempat namanya alam arwah, di mana Allah berfirman, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Atania gaya puamu? Qalu, mappebali manengngi roh pada saat itu, "Bala, syahidna." Ba, kisabbiki makkeda ikke Puang. Ini sesungguhnya salah satu janji yang telah kita ucapkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, kita hidup di dunia ini. Sering kita mengucapkan kalimat syahadatain. Biasa manekki masyahada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Usabbi majeppu de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, nennia usabbi to majeppu Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Yakkeppaha, sering kita juga mengucapkan kalimat tauhid. La ilaha illallah, de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Tetapi sayangnya makna-makna yang terkandung di dalam kalimat syahadatain maupun makna yang terkandung di dalam kalimat tauhid malah justru kita plesetkan. Maka si syahadae de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka si syahadae makkeda Nabi Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Iyakiya engka mupa risompa ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Engka mupa rionroi mello dalle ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Engka mupa falasai tolla abala ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Maka hal-hal seperti ini termasuk kita mengingkari janji kita kepada Allah. Orang yang mengingkari janjinya kepada Allah termasuk salah satu tanda-tanda orang yang rugi menurut kriteria Al-Quran. Padahal bukankah Nabi pernah menyampaikan kepada kita, makkedai, Idi rupa tauwe narekko engka keperluatta, ada kebutuhan kita, ada hajat kita, dan saya kira itu salah satu makna la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Iyanaritu melloki lao riase, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Wala takun aisyan lil khalqi li'annahum laisa fi aidi syai'a, tafirru ilallah wa dum alat tahajjudi fa inna nasra ma'a qiyamil lail. Jadi ini salah satu makna la ilaha illallah, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kalau ada hajat kita, ada keperluan kita, ada kebutuhan kita, aja to mello ri lainna Puang Allah Ta'ala. Napagguruki Nabitta, aja muellau lao ri padammu, lil khalqi, padammu to ripancaji. Ko engka kebutuhatta, aja nakkoki padatta to ripancaji mellau. Jangan kita meminta sesama manusia, sesama makhluk. Tetapi mintalah kepada Maha yang di atas, ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi sabana? Li'annahum laisa fi aidi syai'a. Karena majeppunna padammu rupa tau, sesama makhluk, laisa fi aidi syai'a, de to gaga tu napunnai sikalice pada-pada moki. Alena punya keperluan, kita juga punya keperluan. Dia punya kekurangan, kita juga punya kekurangan. Tetapi mintalah kepada orang yang tidak punya kekurangan. Siapa yang dimaksud? Ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi Tuhan itu mempunyai Al-Asmaul Husna, 99 nama. Salah satu di antaranya adalah Al-Ghani, Allah Maha Kaya. Iyaro Puang Allah Ta'ala kokki padatta rupa tau mellau ya. Siseng wekka dua ya. Wedding jaji manyameng-nyameng mupa benedina. Nagenna wekka tellu de'na. Mappuru ri rupanna de'na makessing tappana. Kokkoki padatta rupa tau mellau. Tetapi kokkoki Puang Allah Ta'ala mellau, iyaro Puang Allah Ta'ala de'ga akurangenna. Mario atan, mario Puang Allah Ta'ala, narekko engka atanna tungke-tungke tassesa siwennie, nakka limanna mello duang, napasuju rupanna lao ri alena, selalu bermohon kepadanya. Mario Puang Allah Ta'ala ko mappekiro. Mala mabacci narekko engka atanna lalenna sasiwennie, de' nengkai nakkai limanna mello ri alena, de' nengka napasujui rupanna mello ri alena, macai Puang Allah Ta'ala narekko engka atanna mappakkoro. Oleh karena itu, termasuk ciri orang yang rugi dalam konteks ayat ini adalah orang yang mengingkari janjinya kepada Allah. Orang yang mengingkari janji kepada Allah termasuk salah satu kriteria orang yang rugi menurut Al-Quran. Nomor dua, tanrana tongke rogi ri lalenna iye ayae, "Wa yaqta'una ma amarallahu bi ayyusal." Ialah orang-orang yang memutuskan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menghubungkannya. Apa maksudnya? Bahwa memang ada di antara kita suka memutuskan hubungan, baik hubungan secara horizontal dengan sesama makhluk, apalagi hubungan secara vertikal yang maha di atas, ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang yang memutuskan dua hubungan ini, hubungan sesama manusia, apalagi hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha di atas, menurut ayat ini, sai-sai to tau rugi engke narampe Puang Allah Ta'ala lalenna. Bukankah Nabi pernah bersabda, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi, aw yunsa'a lahu fi atharihi, falyasir rahimahu." Nigi-nigi tau maelo risemponga dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala, nennia yarega rilamperiang umuru'na pole ri Puang Allah Ta'ala, ceddimu bali pegau, falyasil rahimahu, taro makessi assisumpungenna padanna rupa tau. Ko makessing assisumpungnge fadatta rufa tau, mappada oroane, massalessureng, massikampong, mabbali bola, itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijamin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa jaminannya? Dua. Riwerengngi dalle basagena. Tigare, ko de'na makessing assisumpungengnge, mabbali bolaki, mabbali dareki. Wedding jai temmanre matti oti, lalo bawa, tapi de'na rekki, magi de'na makessing assisumpungengnge. Iyarega mabbali bolaki padatta pakkaja, de'na makessing assisumpungengnge, namo engka bale napuliang, lalo bawa de'na rekki, magi de'na makessing assisumpungengnge. Apalagi narekko de'na makessing assisumpungengnge sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini perlu dipahami, silaturahim itu sangat baik. Aga topi nalamperiakki umuru'ta Puang Allah Ta'ala. Bettuanna rilamperiang umuru'na, walaupun umur itu sudah ditetapkan oleh Allah. Tetapi sebahagian ulama memberikan interpretasi, memberikan penjelasan makkeda riasengnge rilamperiang umuru'na, wedding jaji iyaro tauwe 40 mi taung, 50 taung umuru'na mateni. Iyakiya pegi-pegi monro tauwe maddeppungeng, ekko toro monri rampe-rampe madeceng, maka ini termasuk dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi wedding jaji engka tau 70 ni taung, 80 na taung, mateni, tapi pegi-pegi monro tau maddeppungeng, koro monri rampe-rampe maja, maka ini termasuk orang yang dipendekkan, iponcoki umuru'na pole Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua ini termasuk orang yang mendapatkan kelapangan rezeki dan dipanjangkan umurnya oleh Allah. Terakhir, orang yang rugi dalam ayat ini, "Wa yufsiduna fil ard," iyanatu to maddusa-dusa e ri lebo'na iya tanae. Orang yang berbuat kerusakan di atas bumi ini, tentu berbuat kerusakan di atas bumi ini bukan hanya merusak lingkungan, merusak ekosistem yang ada, itebbangi iyaro aju-kajungnge, ikei bulue. Bukan hanya itu termasuk berbuat kerusakan di atas bumi ini, atau membuat sampah bukan pada tempatnya. Bukan hanya itu termasuk orang yang berbuat kerusakan di atas bumi ini. Akan tetapi, lebih jauh dijelaskan oleh seorang ulama, namanya Al-Alusi di dalam tafsirnya Ruhul Ma'ani. Dia memberikan penafsiran tentang yufsiduna fil ard, bahwa kalau ada di antara kita membuat sesuatu agar supaya orang merasa takut kepada kita, malah justru kebencian yang ditimbulkan, maka ini juga termasuk yufsiduna fil ard, to makkasola-sola ri lebo'na iya tanae. Mudah-mudahan kita semua tanpa terkecuali, kita termasuk orang-orang yang beruntung yang disebutkan oleh Al-Quran, dan mudah-mudahan kita tidak termasuk orang yang rugi di dalam Al-Quran. Oleh karena itu, saya berwasiat kepada diri saya sendiri, kepada kita semua, mari kita senantiasa melaksanakan dan konsisten terhadap janji-janji yang kita pernah ucapkan, baik janji kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi janji kita sesama makhluk. Mari kita senantiasa memperbaiki hubungan silaturahim kita, hubungan sesama makhluk, sesama manusia, apalagi tidak lama lagi masuki bulan suci Ramadan, agar supaya kita termasuk nanti orang yang bisa dilapangkan rezeki kita, akan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita senantiasa menjauhi dari berbuat kerusakan di atas bumi ini, agar supaya kita termasuk orang-orang yang didoakan oleh Nabi serta dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mendapatkan kebahagiaan dunia dan keselamatan di akhirat. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير.